A mí, si alguien me pregunta qué discos me llevaría a una isla desierta, no tengo que pensar mucho. Son algunos discos que tengo bastante definidos. Entre ellos hay uno que jamás dejaría de llevar y que es un disco que tiene mucho tango y tiene mucha música criolla. No por casualidad, se los presento hoy en este video de enero del 2025 donde hemos estado compartiendo música criolla. Se trata del disco Tango y Criollismo del gran José Verón. Yo siempre lo nombro a José Verón, me encanta divulgar, lo muestro, lo comparto en todas mis conferencias, en todas mis clases, pero hoy no va a ser la excepción. Vamos a hablar un poquitito de José Verón, vamos a compartir algunos temas, pues estoy seguro que del otro lado hay muchos que aún no lo han descubierto. Y si hablamos de tango y criollismo, música criolla y tango, no puede faltar nunca el gran José Verón. Aquí vamos. Hola amigos y amigas del tango, bienvenidos y bienvenidas una vez más a nuestro canal. Muy contentos con toda la gente que se sigue sumando y que sigue participando. Si todavía no se suscribieron, este es un gran momento. Mientras les cuento de qué se trata el video de hoy, ponen el suscribirse, le dan clic a la campanita y así nos ayudan a seguir creciendo. Por supuesto, comentarios, preguntas, dudas existenciales, todas bienvenidas y también son parte de lo que significa integrar una comunidad como es esta de los estilos fundamentales del tango. Se va terminando enero, se va terminando el periodo de descanso para los que hacemos este canal y no quería que termine este enero donde estuvimos compartiendo distintos artistas y repertorios de música criolla que están fuertemente vinculados con el tango, sin hablar de José Verón, un artista que, si me conocen un poco, saben que admiro muchísimo y de quien siempre estoy pegado con sus grabaciones, siempre estoy pendiente a ver si llega a aparecer alguna cosa más, alguna grabación en vivo, pero bueno, ya es raro, es difícil que aparezca algo nuevo. En todo caso, de las distintas cosas que existen de José Verón, esta es la máxima obra, el disco Tango y Criollismo, grabado hacia finales de los 50 para el sello Music Hall. Hemos hablado más de una vez, este disco Tango y Criollismo, que es una obra maestra, es algo espectacular. Allí está José Verón, hermano del gran Raúl Verón, hermano de Rosa y Elba Verón, una voz única, un intérprete finísimo, que lamentablemente no tuvo mucho desarrollo profesional, no tiene muchas grabaciones. Esta es su obra central y después lo podemos encontrar en un disco chiquito con la orquesta de Enrique Alessio, algunas cosas perdidas aquí y allá, pero este disco es troncal, es fundamental y justamente tiene que ver con la temática que venimos recorriendo este mes, tango, el criollismo. Y aquí, en este disco, donde lo acompañan las guitarras de los hermanos Rivas, de los legendarios y queridos hermanos Rivas, y donde se suma, por ejemplo, hay un piano de Lito Scarso, nada menos, está Enrique Marqueto en contrabajo. Es un disco precioso donde además de algunos tangos, está por ejemplo el tango La Mariposa, Gira Gira, Barrio Reo, aparecen algunos temas folclóricos o de raíz criolla que son una delicia absoluta y que todo tiene que ver con lo que venimos charlando en estos días. Y por eso no quería dejar de compartirlo, porque si bien muchos de ustedes ya lo ven conocer, estoy seguro que del otro lado muchos y muchos aún no escucharon hablar del gran José Verón y me parece que esta puede ser una puertita de entrada. Yo obviamente ahora les voy a compartir algunos temas, vamos a escuchar todos temas de corte criollo. Primero, siempre un tema de Yupanqui, una canción preciosa. Van a escuchar enorme reminiscencia con la voz de su hermano Raúl, aunque quizás un poquito más aguda y con otro tipo de fraseo. Y después vamos a escuchar El Sueño, este estilo tan hermoso, y después Miñata. Obviamente son tres temitas que elegí para escuchar, para romper el hielo, pero después les recomiendo que escuchen el disco completo. Les voy a dejar el link para que se vayan a Spotify y lo disfruten, ya que está disponible. El disco en vinilo es un poco difícil de encontrar, es un disco no inhallable, pero raro de encontrar. Pero afortunadamente está en el mundo digital, en las plataformas y se lo puede disfrutar de punta a punta. Vamos terminando entonces esta seguidilla de música criolla en vacaciones. Ojalá que la hayan disfrutado tanto como yo.
Nos vamos a reencontrar muy prontito con nuevos videos de los estilos fundamentales del tango, de las orquestas, de análisis, de muchas nuevas temáticas. Y atención que se viene un lanzamiento espectacular, una sorpresa de la cual no quiero adelantar nada, pero algo que estoy seguro que van a disfrutar muchísimo, tanto como yo. Y se vienen nuevos cursos y se vienen nuevas experiencias, así que a no perder el contacto, que aquí estamos creciendo cada vez más con la comunidad de los estilos fundamentales del tango. Los dejo con José Verón y nos reencontramos en el próximo video. Un fuerte abrazo para todos y todas. Del alba, sí, ay, ay, ay. Largos caminos me alejen, tuyo seré. Mi voz será un juramento que habrá de decirte siempre, tuyo seré. Aunque triste, aunque alegre, siempre vidita, siempre tuyo seré. Nostalgia se de sentir, sí, ay, ay, ay. Donde el destino me lleve, tuyo seré. Pero he de mirar al cielo y el cielo te dirá siempre, tuyo seré. Aunque triste, aunque alegre, siempre vidita, siempre tuyo seré. Anoche mientras dormía del cansancio fatigado, no sé qué sueño adorado cruzó por la mente mía. Soñé de que te veía, que vos me estabas mirando, que yo te estaba contando mi vida triste, muy triste, y que desapareciste al despertarme llorando. Volví a conciliar el sueño después de pasar un rato, pero otra vez tu retrato lo vi con mayor empeño. Soñaba que era tu dueño y que vos me acariciabas, que muchos besos me daba, lleno de inmenso cariño, pero otra vez cual un niño
despertaba. Ay, qué sueño delicioso y triste en su realidad. Lindo es soñar, es verdad, mas despertar doloroso. Ver el cambio pavoroso que se pierde en el sendero. Quisiera soñarte, pero tengo el alma desgarrada. Quisiera soñar, mi amada, que junto a tu lado muero. Una ñata me ha tocado como ella sola es mañera, eso sí fiel compañera, más buena que un endulzado. De ella estoy enamorado, ahora que tiro pa' viejo, una vez que por consejos del corazón la orejé, pa' mi rancho la llevé en ancas de mi azulejo. Defecto le he encontrado que toda mujer lo tiene, el santo día va y viene charlando como abogado, y yo me hago el enojado cuando ella pasa y repasa, pero como es dueña de casa, ella sigue la milonga, y si en el día rezonga, por la noche se le pasa. Que otra vez hago una calaverada y caigo de madrugada punteado y dando traspiar a la pared. A lagrimear se desata, quiere prenderse la bata, pero yo que la comprendo, la doy vuelta y me le prendo a la trompa de mi ñata.